Aasallarumaarpoq sumiiffiit ilaanni immaqa tamanna ulluni makkunani takujuminaakujussinnaagaluartoq. Nunaqqativummita taava aasaanerani sumut angalassamaalerpat amerlasuut nunatsinniiginnassagunarput, immaqa ilaat qullissiassapput. Ilinniarnartuunngorniat taama timersornermik aallussingaatsiareersut nunap isaminnut angerlarallassapput. Aasarsioriillaruttalu timersuutit soorlu assammik arsarneq pisarnermissut ingerlarsorfigeqqilerumaarlugit. Taakkuupput unnuk manna Illermi sammisassagut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna maani pulaartussuutarlaqarput, maani isersimaqatigivagut nunatta takornariartitsiviani Visit Greenlandimi pisortap tullia Mads Skifte, kiisalu Qullissarmi ukiorpassuarni Nuummi najugaqartoq Kaalat Karen Olsen Hansen, tikilluaritsi. Qulaq. Qujan. Timersornermut tunngasut pilerutsigit aamma pulaartussagut allat maani aallakaatitsivimmi isersimaqataalerumaarput. Siullermik Maasi, oqaaseq staycation, tassa nunagisaq qimannagu sulinngiffeqarneq siorna tusartalerparput. Ukioq mannami staycation atuuteqqilernerluni? Tassa naatsorsuutigaarput atuutissasut, taamaammat taanna taamatut nunatsinni sulinngiffeqarluni feriarneq aamma nittarsaallugu ingerlateqqilerparput. Kaalat, Qullissat ukiorpassuarni najugaqarnikuunngikkaluarlugu, taamaattoq ullumikkumut Qullissat ilinnut qanoq isumaqartigippat? Isumalerujussuuvoq. Aamma ukioq manna ukiut 50-inngussuarput nuukkattali qimakkatsiguli, tassa aggustip 16-ianni qimapparput taamanikkut. Massakkumut soorlu isigisarpara taanna umiarsuarmik ima ungasilliartornerat assilissatut suli isigisinnaasarpara. Qullissat eqqartoqqikkumaarpagut, aamma takornariaqarneq sammisassatsinnut aallarniutaassaaq. Tassa Maasi, nunagisaq qimannagu sulinngiffeqarneq staycation pillugu Visit Greenlandip videoliaa qanittumi Webber Awardsimik taaneqartartumi, tassa nunat tamalaat takusassiaasa nersornaaserneqarneranni ajugaasuuvoq taanna nunatsinni suliaq. Taamatut takornariaqarnermut nunatta isiginiarneqarnera tamanna qanormita sunniuteqarsinnaassavat? Tassani anguniarparput soorunami ila qaqugugaluarnerpoq nunarput ammaqqippat avammut, nalunngilarput Naalakkersuisut siulittaasup oqareersoq tamatta akisussaamik pigutta. Taava nalunngilarput taamatut sulinngiffeqarlutik nunatsinnut tikikkarusuttut imaluunniit angalatitseqatigiiffiit, tassa soqutiginnittorujussuusut. Aammalu nunarsuarmi aamma pilerngutiinnartussaagamikkit ukua takornariartussat. Aamma taamatut saqqummereernerput imaluunniit ajugaanerput avammut nittarsaasinermut soorunami atorniarlugu taamatut pisoqarnera nuannaarutigisorujussuuarput. Aamma una webimiinnaarpalunngilaq, aamma soorlu una allanik maluginiarneqalereersoq taanna video. Aa, ilaana, tassami aallakaatinneqaqattaartarpoq nunani assigiinngitsuni, aamma ullumikkut tusarparput aamma Frankrigimi uku piujuartitsineq aallaavigalugu ineriartortitsinermik videoliaq akornanni aamma innersuunneqarsimasoq. Taamaammat soorunami nuannaarutigeqaarput avammut taamatut nunarput nittarsaasinnaagatsigu, aamma una nuannaqutigigamiuk uku Webber Awardsimi unammisagut, tassa angisoorsuugami imaluunniit suliffeqarforujussuugami CNN-i taavalu nuna soorlu New Zealand, unalu namminerluinnaq uagut suliarigatsigu taanna immikkut nuannaqutigivaa. Una staycation tassa iserfigereeratsigu siorna taanna atuutereerpoq. Siorna misilittakkat ukioq manna qanoq ilinniarfigalugit atorneqarsinnaassappat? Tassa ilinniarfigaarput taavalu nalunngilarput qanoq ingerlateqqissallugu. Ukioq manna allaanerussutigivaa tassa nunap immikkoortuininngaanniit tamaninngaanniit neqeroorutit nassiussuunneqarami imaattut uagutsinnut. Taava taanna uagut avammut nittarsaassinerput atorlugu avammut nittarsaavarput. Siorna Kujataani feriarneq nittarsaanneqarneroq, tassami uani apeqqutaasarami takornarialerisut kikkunuku taamatut suliaqarusunnersut, taamaammat aamma qujanavissumik nunatta sinneraninngaanniit aamma takkussuupput tamakku periarfissat. Kaali, illimmi aasamut angalassamaarpit? Tassa Qullissanukarnissarput pilersaarutaanngilaq ukioq manna. Illuaqqami aaqqissuussigatta taanna orniginartikkallarparput imaat Ukioq tulleq inuerunnerani ukiut 50-it malunnartinneqalerpat piukkoorpugut peqataassalluta. Tassa eqqaatsiarpat Maasi, stackagen pillugu taanna Visit Greenlandimi piffissami kingullermi saqqumilaartinneqarluarpoq. Tamatuma sunniutai qaqugumitta malunniutilissappat? Tassa neriuppugut una stackagenut ila nalinginnaasumik takornariaqarneranitut amerlatigineq ajorput inuit taamatut nunatta akornanni iluani takornariartut soorlu. 19-imi takornariaqarnerpaajugami nunani allaninngaanniit 100.000-iugamik. Nalunngilarput nunarput taama inortuutiginngitsoq kisianni neriuutigiinnarparput taamatut staycation nunatsinni najugaqartut illoqarfinnut allanut maattoraangamik takornarialerisut, suliat atorlugit, taamatut takornariarnissaat, misigisassarsiornissaat taamaalilluni aamma takornarialerisut taakku aningaasatigut aamma taamatut ingerlaqqinnissaminnut iluaqutigisinnaaniassammassuk. Ukioq manna sumukarusuttoqaluppamita? Tassa imaattoq tusatsiakkakka naapertorlugit, aamma Kujataap qilanaarineqartorujussuuvoq aamma kisianni aamma avannamut aamma imaattumullu upernaaq manna, imaattumut Tasiilamut aamma qimusseriartoqarsimavoq taamaammat, nuannerpoq tusarlugu siammasinnerusumik ukioq manna nunatsinninngaanneersoq sammisaqarniartut. Tassa nunatta kujataa takornariarfigilluarneqartartut ilagaat. Kujataani takornariartitsivik Tasermiut Camp ukiut pingasut matuma siorna pilersinneqartoq atagu paasissarsiorfigilaariartigu. Umiarsuit krydstogtskib eqqarsaatigissagaanni. Frede Christensen Salik Frederiksenilu Tasermiut Camp 2018-imi pilersippaat. Nanortalimmi eqqaani annermik takornariartitsinerup ingerlanneqarnissaa siunertaasimavoq. Tassa siullermik coronaqaleqqaarneq tassami pilersaarutit ukua ingerlannikuusaagaluagut allanngorujussuarnikuupput imannak. Aallartisarnertut ata 2018-imi aallartikkatta taava piareersarujoorluta taamani ingerlanikuugatta taava 2020-mi iluamik aallartilluarnissarput aatsaat pilersaarutiginikuugaluaratsigu taava pilersaarutigut assigiinngitsut aftalillu suliffeqarfinni nunamut allamiuninngaanniit inississuunnikuullutigu taava tassanngaanniit allanngorujussuarpoq. Coronavirusi nunarsuaq tamakkerlugu 2020-mili eqquimmat. Juulimi. Takornarialerisunut aallarterlaanut imaannaasimanngilaq. Tassani eqqarsaatigeqqinnikuuarput taava qanorpiaq iliorluta immitsinnut markedsførissanerluta. Taava tassani piffissami eqqarsaatigilluaqqipparput. Qanorpiaq takutissuugut suunukua nunamut allamiut Kalaallit Nunaanni angalanermini takorusuttaraat suunuku misigerusuttaraat. Taakkua iluamik eqqarsaatigilluaqqippagut taavalu massakkut pilersaarusiornitsinni taakkua aallaaviginerullugit ingerlalluta. Umiarsuit uku nunatsinnut tikittarallarmata Tasermiut Campip suleqatigilluartarsimavai. Ukua krydstogtskibit eqqarsaatigissagutsigu tassa nunanut allaminngaanneertarput taavalu aamma saniatigut namminneq angalasut immaqa assiliisartut immaqaluunniit nammineerlutik misigisassarsiortartut taakkua aamma nunamut allaminngaanneersuusarput. Imannak oqarsinnaanngilanga nunamut sumerpiaminngaanneertarnersoq kisianni assigiinngitsuninngaanneertarput. Fredikkut takornarianut uku periarfissaatittarpaat. Aallartinnerani Tasermiut tamaat 70 kilometeri umiatsiamik angalaffigeriarlugu taava Kuussuarmut unnuiartortarput taava suna soqutigisarinerunerlugu apeqqutaallutik assigiinngitsunik sammisaqartarput. Tassani soorlu aalisarsinnaapput, pisuttuarnerit aamma qajartornerit taakku periarfissaalerumaarput. Tasermiut Campikkullu coronaqarnerani eqqugaagaluarlutik neriuutissaqarput. Takusinnaavarput soqutiginninneq una, qanoq hjemmesidemi isertartut taavalu e-mailikkut saaffiginnittartut taakkua amerlatsikkiartorput. Nunatsinnili staycationerlutik tassa nunarput qimanngikkaluarlugu angalarusuttut allatut ikiuutaaffigisinnaallugit Fredip oqaatigaa. Imannak naatsorsuutigivallaanngilarput toqqaannartumik staycationertunik sullissinissarput imannak angallassilluta kisianni periarfisseerusunnikuuvugut imannak misigisassarsiorlutik angalasut uagutsinninngaanniit atortunik soorlu tuperiarniarunik immaqaluunniit pisunniarunik atortussaminnik attartorfigisinnaassalluta. Mads Skifte, nunatsinni tikittartut tassa amerliartoqqilereerput, amerliartoqqittussaallutillu. Taava tassa takornariat nunatta avataaneersut aasaq manna takkussarnissaannut naatsorsuutigissavarput. Taanna nalunartorujussuuvoq, uaniikkami, ja, takornariarusuttut piareersimapput takornariartitsisartut. Kisianni erseqqissumik nalunaartoqarnikuunnginnami ammariartorneq qaqugu qanoq ingerlassanersoq taamaammat assut oqaatigiuminaattoq takkuttoqassanersoq uku soorlu umiarsuit, Frede eqqaasai. Taakku nalunartorujorujussuupput, neriuppugulli kisianni ukiamut ammaalluariarpat soorlu takornariat ataasiakkaat umiarsuanngitsut maanga aamma misigisassarsiornissaat kissaatiginarpoq. Kisianni qanoq annertutiginissaat nalunartorujussuuvoq ajoraluartumik. Tassa ila, maani qaammatialunnguit piffissaraluit taamatut tikeraartitserujussuarnissaq soorlu qanoq issava tassami, piffissangaatsiarsuarmi sioqqutsilluni takoqqusaarinerit taakku piseqqusaarinerillu aallartereertannguatsiarmat. Tassa taamaappoq, taamaakkamik ilaatigut ukiut marluk ukiut pingasut atorlugit piareersartarput. Makkuli ima ingerlalluareersut taavalu tunisassiat assigiinngitsut piareersimareersut taavalu immaqa ukua pensionistit soraarnerit. Taakkua ima piareersimanerussapput kisianni nalunartarami kikkunuku sumunngarniarnersut kikkut piareersimappat taamatut. Taamaammat oqaasiuminaatsorujussuuvoq. Kaali, illimmi nunatta avataanut angalallattaasarpit? Tassa sisamariarlunga Israelimiinnikuuvunga. Taavalu 2019-imi Gran Canariamiilluta. Aamma misigisat allaqqinnaat nuannersorsuupput. Qanittumi nunatta avataanut piukkuunngikkallarpit? Suu, avataanuunngitsoq. Aamma corona peqqutaalluni taanna mianersornarnermik taamaattumik nunatsinniiginnassuugut aamma uanga illoqarfiit tamaasa tikereernikuugakkit nunatsinni tassa oqarnikuugama inuusuttuaraallunga. Inuuninni illoqarfiit tamaasa tikikkumaarpakka, tassa 2012-imi tamaasa tikippakka. Maasi, takornariaqarneq simukaqqilerniassappat taava tassa suliassaq qanoq annertutigissava? Annertoorujussuuvoq, aamma nittarsaassineq annertoorujussuaq pisariaqarpoq, oqarnittut soorlu massakkut takornarialerisoq nunarsuarmi takornariartussanik paggatiinnaavittussaagami, taamaammat uani pingaartorujussuuvoq nunarput avammut saqquminerunissaa, neriuppugullu taanna iluatsikkumaartoq, kisianni tassani aamma apeqqutaaginnarpoq qanoq nukeqarnersugut ila imatut paasillugu nunat allat massakkut staycationimut millionerpassuit imaattorpaat, inississorpaat, taamaalillutik nittarsaassineq annertunerusoq piniassammat saniatigullu aamma avammut nittarsaassineq takornariat nunani allaninngaanneersut aamma taakku aggersarlugit taamatut iliuuseqarput, taamaammat una oqaatigereerpoq Webby Awards filminnguaq iluatsilluarnera assut uagutsinnut qujanartorujussuuvoq. Taava tassa maannakkut staycation ilimanarsimmat taamaaqqittussanngorunartoq. Taava tikiffissat piareersarnerat allaanerussava tikittussat nunaqavissuussammata? Siorna tusakkatta ilagivaat soorunami piareersimassapput, ila taakkua oqarnittut tuniniagassaminnik, soorlu uagut nittartakkatsinni Nunarput Nuannimut taavalu Facebookitaaqqammeratta Nunarput Nuanni Facebook. Tassunga ikkussuuttarpagut. Imaluunniit takornarialerisoq uagutsinnut nassiuttarpaat. Taava tassani soorunami piareersimagamik imaattorput. Siorna nuannersut ilaat. Takornarialerisoq Kujataani savaatili oqarpoq. Assut alutornarnerarlugu takornariat kalaallisut oqaluullugit. Joo. Tassa nunarput takornariarfissatut eqqartoreeratsigu tikiffiusinnaasut ilaat Qullissat erniinnannguaq tikissavarput. Taava una atuagaq qanillisilaannguariarutsigu. Tassa aajuna atuagaq qulequtaqarpoq Eqqaamasat 3960 Qullissat. Atuakkami tassani assini arlalinni peqataasoq Kaalat Karen Olsen Hansen Qullissani 1956-imi inunngortoq maani tassa sulisoqarsimaqatigivarput aappaagu 66-iliisussaq. 15-inik ukioqarluni tassa Qullissat qimallugu Aasiannut nuupputit. Taava ilissi tassa inuusuttuaraanngulernissinni tusarliunneqarpoq Qullissat inuerukkiartortussanngortoq. Taamanikkut nuunnissarsi nalunngeriarsiuk ilissinnut taamani qanoq ippa? Taamanikkut meeraavugut 10 inorlugit ukioqarluta tusartalerparput inuerutsinniarsarigaat. Ataatakkut assorujuk ilungersoraluaramik piuinnarnissaa aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaagami assut ilungersorsimagaluarput. Taamaakkami tusartaqattaarnera inuit ernumarrapput, qanoq iliussappa sumut nuussuugut ilaqutariiaarlutik taamanna ilai nalullugu sumut ingerlasinnaassanerlutik. Uagut angajoqqaagut soorunami allatut ajornartumik allamut nuuttariaqarnerput paasilluaramikku aperinikuuaatigut uagut meeqqat ilissi napatilertussaavusi, ilinniarfiit atuarfiit naammassigussigit ilinniagaqassuusi, taamaattumik illoqarfinnut nuukkutta sorlermut illoqarfimmut nuukkusunneruisi, naak angajoqqaagut kujasinnerusumik nuukkusukkaluartut. Uagut tusaaniarsimavaatigut taamaakkami tassami amerlaarsuugatta uku angajulliit imaat illoqarfinnut allanut Danmarkimullu aallartareeramik uagut kingulliit tusaaniarluta Aasiannut nuuppugut. Taamaallaat Aasiaat tikinnikuugatsigit meeraanitsinni. Taamaattumik Aasiaat orniginartissimavarput illoqarfigissallugu. Tassuuna atuagaq sammeqqilaariarutsigu, taanna atuagaq assitaqarluarpoq. Taava tassanilu aamma oqaluttuat nuannersut soorunami aamma ilungersunartut ilaapput. Taamani Qullissani nunaqqatigiit ataqatigiinnersi qanoq illit eqqaamaniarpiuk? Tassa meeraaninni taanna eqqaamalluartarpara, soorlu katersortarfittaarusuleramik illoqarfimmi. Taanna pimoorullugu tamakkiullutik ikioqatigiillutik sananiarsimavaat, aamma tassani ataataga peqataanikuuvoq. Taamaakkami aamma pilersikkamikku soorunami nuannaarutigineqartorujussuuvoq. Makku aamma piniarsassarsuarpata ikioqatigiillutik kikkunnut tamanut aggugaallutik ikioqatigiillutik taamaallutik pilersueqataasarput. Maasi, illimmi taamani Qullissat inuerunera qanoq tusakulatigisarpiuk taamani 70-ikkut ingerlaneranni? Meeraagama taamanikkut eqqaamasakka killeqarput, kisianni raatiukkut tusallatsiartarlugu, Qullissat matunneqartuugatta qassi 71-iunerarpiuk matuamma taamani uanga 72-imi, aa. Qassinik ukioqassaaq arfineq-pingasunngoriartoq immaqa tamatuma-missaani. Taamaammat uanga immaqa silarsuara allamiinnermik maluginiakkakka annikikkamik. Kisianni Qullissarmiut nuuttalersut tusarpagut eqqaamavara. Aa. Tassa Qullissat eqqaaneqartillugit Avannaata nuannersut. Kusanassusiata alakkaakkiar- Aap, Qullissat eqqaaneqartillugit nuannersut oqimaatsullu eqqaaneqakkajuttarput. Qullissat inuerutilernerat takusaqarfigilaassavarput. Filmi Naalakkersuisut oqarput tassagooq ilaatigut Per Kirkebymit aamma Aqqaluk Lyngemit 1972-imi suliarineqartoq tigulaariffigissavarput. Avannaata Kusanassusiata alakkaakkiartulerfiani Qeqertarsuup Qaqqaasa ammut sivingarnani Vaikatsip sullua iluliarasaartaqisoq nuussuullu qaqqarsui portoqisut saangiullugit inissisimavoq Qullissat. Nunatta pisuussutaasa toqqortat ilagigujaat aamarutissat. Maanilu 1923-mi misiliineq naapertorlugu 24-mi piiaaneq aallarnerneqarpoq. Aningaasallu tungasiut ilisimasallit arlaleriarlutik misissuisarnerminni Qullissat suli aamarutissalissuugaluartoq umiarsualiveqannginnerali pissutiginerullugu aamarutissanik piiaaneq tamatigut imminut akilersinnaanngitsutut eqqartuuttarsimavaat. 1968-imili aatsaat Qullissarmiunut tupaallannartumik aamarutissarsiorfiup Qullissarmiut tamarmik napaniutaat mamiattaatigineqaqisumik matuneqartussanngorlugu aalajangerneqarpoq. Inuillu sulisartuunermik inuunertik tamaat inuutissarsiuteqarsimasut inuussutertik qaarusuk matuneqarmat allatut ajornartumik ilaquttatik napatissinnaajummallugit illoqarfinnut allanut nuuttagaqarput. Ila aamarutissarsiorfiup matuneqarniarnera kikkut aalajangersimaneraat Paasinngikkallaratsigit pisuutsitassaaleqinaraluassusia. Taamanersuarli terlitsinniit, uagut Qullissarmiuusugut terlitsinniit aalajangerneqalereersimasoq. Ataannarnissaa imaluunniit unitsitaanissaa. Qullissat matuneqartussatut aalajangerneqarmata soorunami tamanimiuusugut tamavivitta. Assorujussuaq nakeriallaatigisimavarput. Atuagaq una takutitsiagarput tikeqqilaassavarput. Taassuminnga atuakkiortoq maanna Qeqertarsuarmiittoq Linda G. Ostermann toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Linda, atuagaq taanna qanoruna piviusunngoriartortoq? Qullissat matuneqarneranni ukiut 35-nngormata Qullissaniissimavugut, ilaquttakkalu imaattoq filmiliortumik peqateqarluta. Taava tassani Qullissarmiut oqaloqatigisaqattaakkatta ilaannit oqaluttuunneqarpunga, Qullissat matuneqarnera ukiorpassuarni anniaatigineqartartoq. Maannakkullu piffissanngortoq siumut isiginissaq taavalu misigissutsit uninngatiinnartat qamani soorlulusooq qaartillugit siumut ingerlaqqinnissamik oqariartuutilimmik nipilimmik tusarlerfigineqaratta. Tassa taamanikkut pinngorpoq una suliniut. Tassa nuannersut oqimaatsullu uani atuakkami tikinneqartut. Taakku tamarmik ilaatinneqarnissaat qanoq pingaartitsigivisiuk? Soorunami oqimaaqatigiissaarniarsimavagut imaat oqaluttuat arlallit qinigassaanikuummata. Uani eqqaamasalikkersaarummik misigissusilersaarutaasumillu atuakkami inuit oqaluttuaat meeraanerminnit eqqaamasat nuannersut aammalu ilaatigut imaannaanngitsut aallalernermut tunngassuteqartut aqqusaarneqarput. Tassa siammasissumik imaqartinniarsimavarput eqqaamasat nuannersut aammalu oqimaatsimasut. Tassa Qullissat oqaluttuassartaata eqqaamaneqartuaannarnissaa qanoq pingaaruteqartigisutut illit nalilersinnaaviuk? Tassa isumaqarpunga ullumikkut Qullissarmiutoqaat nungulermata taamaattumillu Qullissani ullumikkut meeraasimasut tamakkuunerupput ullumikkut peqqissut akornatsinni. Taakkununnga pingaaruteqaannarani aamma kisianni nunatta oqaluttuassartaata ilaanut pingaaruteqarluinnartutut isumaqarfigaara atuagaq taanna pisimasumik oqaluttuarmat piviusunik. Atuakkap soqutigineqarnera qanoq illit maluginiarpiuk? Tassa maluginiarpara imaluunniit Qullissarmiuusimasut taakkuunerupput uanga atuakkamik pissarserusullutik attaveqartartut. Kisianni aamma siammarterparput sapinngisamik nunatsinni atuagaateqarfik aqqutigalugu allallu nioqqutissaqartut aqqutigalugit. Tassa Qullissani aallarneq imaannaanngitsuusimagaluarpoq kisianni una aamma soorlu Qullissarmiuusimasut ilarpassui sineriammi nunangilikkaminni suleqataanermikkut assigiinngitsutigut sunniuteqarluartunut aamma ilaasartut. Tassa taamaalluinnarpoq. Nuannersorujussuarmik takutinneqartuartarpugut nunatsinni Qullissaninngaanniit sorleqarfimminninngaanniit qularnanngitsumik ilitsoqqussaminnik pingaarutilinnik inuunerminni sakkussaminnik pissarsisimasut. Inuiaqatigiinni Qullissarmiorpassuit sunniuteqartaqaat takusuaannarpagut assullu nuannerpoq aamma nuanniittuinnarmik kinguneqarsimanngimmata atortinneqarsimasut pissutsit. Tassa una oqimaatsoq piinnarnagu aammali nukissamik aallerfissat qullissaat atorneqarnera qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ilisimavara amerlaqisut Qullissarmiut uteqqiaffigiuaraat nunartik. Paasisimasakkalu naapertorlugit tassa imaappoq nukissamik aallerfigiuartaraat. Illutoqannguit aserfallassimagaluaqisut sapinngisamik tassa atorusullugit aserfallattaaliortuartarpaat. Aamma peqatigiiffeqaramik, taanna peqatigiiffik aamma assorujussuaq nukittuvoq, ukiullu tamaasa 1987-imiilli tassa Qullissiartoqartuaannarpoq aasarsioriartortunik. Atuagaq una unnuk manna sammisarput Nuummi Ilulissanilu saqqummiuppat inuit najuuttut aamma tassani oqaaseqarsinnaanissamut periarfissaqartinneqarluni, tamanna qanormita ingerlava? Tassa malunnarpoq, marloriartaratta Ilulissani aammalu Nuummi. Siullermeernermi malunnarpoq tunuarsimaartoqarnerulaartartoq. Kisianni aappassaaneeraangatta ammakaasarput inuit avitseqateqarusullutik oqaluttuassaminnik namminneq eqqaamasaminnik. Assorujussuarlu aamma taanna nuannerpoq. Malugisinnaallugu inuiaqatigiinni suli Qullissat, Qullissallu oqaluttuassartaat imalerujorujussuusoq tamatsinnut nuannersumik aamma tunniussaqarsinnaalluni. Linda Ostermann, qujanarlu unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagavit, aamma taavani ajugaasanni unnuk naalluarniarisiuk. Qujanarujussuaq. Tassuuna atuagaq eqqaamasat 3960 Qullissat sammeqqilaassavarput. Saqqummiunneqarmat Kaala illit aamma peqataavutit, qanormita ippa taamatut kingumut eqqaasinneqaqqilaarluni? Saqqummeqqaarmat tusaamalerlugu saqqummersimasoq Lindamut attaveqarpunga. Taamaallunga pissarsiaralugu nassippaannga ingerlaannaq. Misissuataarlugu takuleriallarakku kakkaak asserparujussuakka tassani amerlagaarami, allanut naleqqiullunga amerlanerugami. Sunaaffa tassa paasilerpara 1968-imi Danmarkimi atuariartortussaalluta assilineqartaqattaarsimagatta Sisimiutigoorsimavugut aamma. Taamaammat imaat nuannersorujussuuvoq aamma atuarlugu ilanngussarsimagamitsigu aamma angajoqqaakka aamma tassani ilaagami nukkakkalu marluk. Nuannersorujussuuvoq aamma alla siulia alla saqqummernikooq Byen, der ikke vil dø, aamma taanna pissarsiarinikuuara. Taamaammat Qullissanut tunngasut pissarsiarusuttartorujussuuakka. Aamma misigisagut taakani nuannersorpassuummata. Linda peqqaatsiarpaa tassuuna aseqatigiittarneq peqatigiiffiup Qullissat ikinngutaasa 1980-ikkut naajartorneranili ingerlattuartagaat, taanna Qullissanik aseqatigiinnermi aamma aaqqissuussisarpoq. Qullissarmiutut taamatut ataqatigiinnersi illit qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa nuannersorujussuuvoq aamma, naak meeraagaluarluta iluamillu eqqaamarpiarnagit nunaqqatigisimasagut aamma ukiukillugu qimannikooriarakku, kisianni tassa malugisarparput susoqassatillugu ikiuunniartorpassuusartut nuannersorujussuarmik aamma, arlaannik sumi susussaqartillugu piareersimasutut ittarput. Taamaammat aasarsioraangata taakani oqartarput: Taamanikkut Qullissanik ikioqatigiilluartarallaratta nuannertaqisoq. Taavalu aamma katersortarfimmi katerisimaartilluta assigiinngitsunik oqaluttuarsinnaasarami eqqaamasaminnik nuannersunik. Taamatut Qullissanik aseqatigiittarneq ilissinnut qanoq isumaqartigiva? Isumalerujussuuvoq, timikkut tarnikkut pissarsiffigilluartarparput. Soorluli anersaartorfissaqarsimalluta qimallugu angerlaqqittarluta. Taamaattumik nuannarisarnikooqaarput taakkunnartarnerput. Uanga ukiorpassuit takunikuunngikkaluarlugu oqarnikuugaluarama uanga Qullissat tikeqqinngisaannassuara, kisianni tassa pilerittassimavagut taamanikkut 92-imi ima feeriaratta. Kingornalu pujortuleerannguamik taakkunnaqqilluta. Taamaammat tassanngaanniit ukiut arfineq-pingasut iluanni weekendini aasakkut feeriarfigalugu ornittuaannarnikuuarput. Aap, tassa pulaartugut siulliit qutsavigivagut Visit Greenlandimi pisortap tullia Mads Skifte, kiisalu Qullissarmiut Kaala Karen Olsen Hansen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ja, qujanaq. Ja, qujanaq. Maanna timersornermut saassaagut. Kaalap Karen Olsen Hansenip inuusuttuaraalluni Nuuffia takusaqarfigilaassavarput. Tassami Aasianni GUX-imi ilinniartut timersornermik sammiveqarlutik ilinniarnissaminnut periarfissaqarput. Tamannalu pillugu suleqaterput Pauli Wiele paasiniaavoq. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuartut atuarfiit allat assigalugit timersornermik aamma faageqarput. Aasianni GUX-imi ilinniartut ilaata timersortartup tamanna qasunarsinnaasartoq oqaatigaa. Ingasappoq tallimanut soraartarluni ilaanni. Taava kisianni piumassuseqarani ajunngilaq. Ilinniartut ilaata Aviap GUX-imi ilinnialerami timersortarnini kinguariaateqalaarnerarpaa. Ilulissani aalluttorujunikuugaluarlugu maanga pigama unittuulaarnikuugama. Ilinniartut ukioq siulleq aalajangersimasunik piumasaqaateqarfigineqartarput. Ukiullu aappassaani pingajussaanilu ilinniartut piumasaqaateqarfigineqarnerat qaffasinnerusarluni. Assersuutigalugu ukiumi siullermeertut qanoq kissassertarnissamut tunngatillugu suliaqartinneqartarput. Ukiullu aappassaaneertut tunngaviusumik sungiusarneq sammisarpaat. Kiisalu ukiut pingajussaanni ilinniartut imminnut tulluartumik sungiusarnissaminnut pilersaarusiortarlutik. Timersornerup atuartitsissutigineqartarnera ataatsimut isigalugu soqutigineqartoq Frankip oqaatigaa. Issiaannerani timi aalatillugu atuartinneqartarneq ilinniartuutitta iluarisaqaat, timersuullu soqutigisaq aallunneqarsinnaasarluni. Taamatuttaaq misilitsinnissamut tunngatillugu timersuutip soqutigisap toqqarneqarsinnaasarnera iluarineqartarpoq. Aasianni GUX-imi atuartut timersornermik ilinniartitseriaaseq qanormita igivaat? Ilimagisanni ajunngitsorujuuvoq, tassa nuannerpoq. Piumassuseqarsuaraanni aallullugulu nuannertorujuuvoq. Timersornerup tungaatigut ilinniartitseriaaseq qallunaatut ingerlanneqartartoq Aviap nuannarigaluarlugu ilaatigut oqaatsit tungaasigut paasiuminaatsittarpai taamaakkaluartoq. Kisianni atuaqatinnut aamma aperaluni iluartorujuuvoq. Atuaqatikka ammaffigigakkit nalornigaangama oqartarama. Aamma soorunami ilinniartitsisunut oqartarpunga taanna nassuiaalluartarpunga paasinartorujuuvoq. Jens Niels isikkamik arsartartuuvoq. GUX-imilu atualerami timersortarnini aallutiinnarpaa. Timersornerulerpunga qanormi piumassuseqarnerulerama aamma unitsikkallarunnannginnakku timersortarnera. Taava nikippallaanngilaq taamaaginnarpoq. Aviaq assammik arsartartuulluni Ilulissaniit aallarpoq. GUX-imilu atualerami tamanna appariaatigalugu. Taava maanga tikikkama taanna unittooriartorneq peqqutaalluni uannut ajortumik sunniuteqarnikuuvoq appariangaatsiarnikuuvoq. Timersornermik ilinniartitsisup Frankip sungiusariaatsinik allanngorartitsisinnaasarluni oqaatigaa. Assersuutigalugu ilinniartoq isikkamik arsarnermut pikkorippat taava unammillernarnerulaarsinnaasunik suliakkissinnaasarpara, taamaalilluni ilikkagaqarsinnaanerussammat. Imaluunniit ilinniartoq suloqarnermut pikkorippat ilinniartoqataanut allanut sanilliullugu piumasaqarfiginerulaarsinnaasarpara. Jens Niels siunissami timersortartuujuaannarusuppoq isikkamik arsartartuuninilu ingerlatiinnarusullugu. Unikkusunngilanga formiittuaannarusuppunga. Suli aalluttuassavara siuarsaarusullugulu. Aviaq timersortartutut siunissami anguniagaqarusuppoq. Uanga inuttut nammineerlunga holdeqarlunga angusaqarnissara top 3 akornanni. Taavalu qangatulli kondisiunera aaqqillugu. Maani isersimaqatigiilerpagut Vivi Fleischer, GUX-imi timersornermut tunngasunik suliaqartoq. Taavalu assammik arsartartoq Kaarlo Lyberth, anaanaalu Charlotte Lyberth, tamassa. Qujan. Qujan. Vivi, ilanngutassiami aatsaat takutsiareerparput timersornermut tunngasoq. GUX-imi timersorneq immikkut sammisaralugu ilinnialernissaq ukiuni makkunani qanoq soqutigineqartigiva? Massakkut soqutigineqartupilussuuvoq. Tassa klassi ataasiinnaq ukiormut aallarteqqusaagatsigit. Taava klassimi 24-innaaqqusaasarlutik. Ukioq manna qinnuteqartut tassunga linjamut 80 missaanniikkamik. Taamaammat tassa takutiinnarpaa qanoq soqutigineqartiginera taanna linja. Taanna pissutaalluni immikkut akuerisaalluta 30 ukioq manna akuerivagut aallartinnissaannut. Tassa timersorneq aallaavigalugu ilinniartut siulliit siornaak, ja, nasartaarput. Suu. Tassa taakku ingerlasimanerat qanormita ilinniarfiusimava? Uanga aatsaat ukioq kingulleq sulilerama kisianni malinnaaffigiuaannarnikuugakkit, ilarpassuilu aamma timersorneratigut aamma peqatigisarnikuullugit. Taamaattumik massakkumut uanga sulileramali eqqunnikuuakka mental træning, tassa tarnikkut aamma trænerneq, nukkassarneq, taanna aamma arlaatigut aallunnerulernissaa. Tassa taava yogalu meditationilu taakkua eqqunnikuuakka, morgentræningertaramik sapaatip akunnerani marloriarlunga. Taava taakkununnga aamma peqataasalernikuupput. Malunnartorujussuuvoq, struktureqarnerulerami tassa ilusilersueqataagama uunga linjamut. Taava malunnarpoq qaffakkiartuaartoq linja. Tassa pissartanngorniunnerit tulleriiaat naammasseqqammerput Kaalukkut allallu aamma timersortartut unammersuaqqammerput. GUX-imi timersorneq sammisaralugu ilinniartuutisi aamma angusarissaartunut ilaannguatsiarput. Suu, tassa atuartuutigut 59-iupput. Taava tassani 30 medaljennassimapput. Taavalu 21 bruttolandsholdinut tigusaasimallutik, toqqagaasimallutik. Tallimallu tassa soorlu årets spilleritut immaqaluunniit fighteritut toqqarneqarsimallutik. Tassa maanna inuusuttuararpassuit ilinniarfissaminnik toqqaanerat naammasseqqammerpoq. Aammalu ilaa tassa GUX-imi aallartissinnaallutik ilisimatinneqareerlutik. Suu. Timersorneq aallaavigalugu aallartinniartunut suut ilissi taava piumasarisarpisigit? Piumasaqaataasarput ISG-minngaanniit, tassa Elite Sport Greenlandiminngaanniit piumasaqaataasarput timersornermi aallussisuunissat, klubbimi ilaasortaanissat. Taavalu klubbiminngaanniit sungiusaasoq immaqaluunniit landsholdininngaanniit sungiusaasoq oqaaseqarsimanissaa, oqaaseqaatiliorlutik uagutsinnullu nassiullugu. Taava innersuunneqarsimappata soorunalimi piukkussat taakkua tulleriiaarujoortarpagut. Aamma soorunalimi oqimaaqataasarput inup ataasiakkaap karakterii, tassa meeqqat atuarfianni angusai. Taava tassa timersorneq aallaavigalugu uku ilinniartuusut ulluinnarni atuarnerat ukiut pingasorlugu GUX-ertunut sanilliutissagaanni tassa uku ilaa timersorneq aallaavigalugu ilinniartut ukiut sisamat ingerlasannguatsiarput. Suu. Taakku ulluinnaat ukununnga nalinginnaasumik GUX-ertunut sanilliutissagaanni qanoq allaanerutigiva? Tassa allaanerungaatsiarpoq. Utaqqatsarpunga. Sapaatip akunnerani marloriarluta morgentræningertarput. Taavalu tiimiat tassa ullormut tiimeqarniarnerat annikinnerusarpoq, ukiut sisamanngorlugu taava ilinniarneq. Taava tassani timersornera aamma inissaqartinniarlugu. Tassa corona pissutigalugu matusiortarnerit pinngikkallarmat ilaa aamma soorlu assersuutigalugu nunanut allanut unammiartussagunik imaluunniit nunarput qimallugu sungiusariassagunik. Suu. Tassunga aallarnissamut periarfissaqartitaasarput. Ja. Tassa aamma uani eqqarsaataanikuugami fraværeqarnissaat, taakkua peertarniassagatsigit. Taava ilinniartup taakkua eqqarsaatigivallaannginniassammagit. Siornatigut soorlu linjani nalinginnaasuni peqanngissimagaangamik ukua fraværi annertusisaramik. Taava taakkua aamma oqimaalertarluni inummut ataasiakkaami ilinniarniaatigaluni. Taava linja una taanna pilersinneqarpoq taakkua fraværi peertarniassammata. Taamaammat atuarnerat sivitsornikuuarput ukiut sisamanngorlugit. Taava tassa ukua qinnuteqartorpassuit ukioq manna soqutiginnittut takornarni ilinnialerumaartut. Ja. Akuerisaasut immaqa usorineqaqisut. Suu. Taakku piareersimaffissaat pingaarnerit suussappat, tassa aggustimi atuarneq aallartippat? Ja, tassa aallartikkumaarput 9-ani. Aap. Aggustip. Piareersimaffissaat pingaarnerit suussappat? Tassa maligassiuisuunissaat, sukataarlutik malinnaaniarnissaat atuarneratigut, timersorneq aamma tamaani allaanerungaatsiarsinnaammat, illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit. Tassa timersorneq qimavitsinnagu assammik arsarneq maanna saassavarput. Angutit assammik arsarlutik sapaatip akunneri marluk matuma siorna unammisaqattaarmata alutornartut arlaqaalupput. Qatanngutigiit arlallit peqataapput, soorlu maani isersimaqatigisarput Kaarlo Lyberth, qatanngutaalu Lars Ole Lyberth peqataasunut ilaapput. Taava aamma siullermik arsarluartut nersornaaserneqarnerat atugu alianaarfigilaariartigu. Venstre fløj, Lars Ole Lyberth. Qeqqaniittartoq Kaarlo Lyberth. Årets fighter akisussaannarpaa Kaarlo Lyberth. Sialoorta, assimi takugatsigit ernitit nersornaaserneqartunut ilaammata quttasertutit. Ulloq taanna ilinnut misigisaq qanoq ippa? Misigisaq tulluusimaarnaqaaq assut mikineraniilli malinnaaviginikuugakkit timersornikkut. Taamaammat anaanaalluni pikkunarpoq tulluusimaarnaqalunilu. Ataatsikkut marluk angajunilu tulleriillutik nersorniarneqaqattaarneri. Tassa marluullutik ukiut iligiivinut ilaapput Kaarlolu akiuulluarnerpaatut toqqagaalluni. Taama taassuma toqqaanerup saniatigut angutini GSS aamma Nuuk finalerput. Ernerit Lars Ole Lyberth GSS-imi arsaqataavoq, Kaarlo timersoqatigiiffik Nuummi arsaqataasoq. Kikkut illersorpigit? Illersorpakka tamaasa. Taamaammat tujuuluaraq una sananikuuara. Aap. Immikkoortissinnaannginnakkit. Kaarlo, tassa qatanngut unamminermi taama pingaaruteqartigisumik unammillugu qanoq ippa? Nuannernerpaavoq. Ajugaaffigerusunnartaraluarpoq kisianni taama nuanneqaaq aamma unammillugu. Ajugaaffigerusunnarsuartaraluarpoq. Aap. Ja, ja. Taava assammik arsarneq illit qanoq soqutigisarilerpiuk? Meeraallunga soqutigisarilerpara eqqaamanngilara qassinik ukioqarlunga. Taamanikkut NUK meeqqat eqqaamanngilakka sorliit. Sianerfigiteriasaarput anaanaga amigartut unammiarniarlutik. Taava sungiusariarpunga ataasiaq aallarlutalu Sisimiunut. Taamanimiilli ingerlatilerpara assammik arsarneq. Tassa assammik arsarnermi ilaatigut sakkortulaartumik ilissi asseqattaassinnaasarpusi. Aamma taanna pissutaaqataannguatsiarpat akiuulluarnerpaatut illit toqqagaagavit. Assersuinermi qatanngutit taama tassa unitseriartartussaavat. Allanut unammisunut sanilliullugu tamanna allaanerua? Ja, tassa qatanngutigigakkit soorunami sakkortunerulaamik allaniit pisarpara aamma. Taamatut. Ja, unamminerumi iluani millinnik oqarfigillattaasarpisi? Tassa uanga immaqa oqalunnerusarpunga. Aap. Immaqa nukarlioriarama aamma. Aap. Psykisk oqalunnerusarpara. Aap. Ja, ja. Tassa timersoqatigiiffik Aqissiaq ullumi ukiunik 50-iliivoq. Nalliuttorsiortup assammik arsartartui ukioq manna pissartanngorniuttoqarmat bronzennapput, nalliuttorsiortumut tunissut pitsak. Angusaq arlalitsigut peqataasunut immikkuullarissuusoq unammeqataasumit oqaatigineqarpoq. Nuanneq, nuannersoq, tuppallernartoq aamma, taavalu assorornarpoq aamma. Angutimmarik Kreutzmannip assammik arsarlutik pissartanngorniunnermi peqataanertik taama naatsumik oqaatigaa. Maniitsumeersut Aqissiap assammik arsartartuisa angutitai 2021-mi pissartanngorniunnermi bronzennapput. Pissartanngorniunnissalli tungaanut aqqutaa imaannaasimanngilaq. Arsartussammi peqataasinnaasut naammannavianngitsut siusinnerusukkulli takusinnaalereersimavaat. Qanoq oktober novembarimi akutaanerlu eqqartullattaarparput qanoq iliorniassasugut. Holdeqarniarutta qanoq iliussaagut. Taava uku Nuummiittortagut Maniitsormiut tassa apersornikuuagut ilaarusunnersut. Maniitsormiut Nuummiittut taakkualu saniatigut allamiittut arsaannissami iliserineqarsimapput. Taava januaarimi arsartoraatitta ilaa Sisimiuniinnermini aperitissimavoq qanoq ilinniarnersugut. Taava tusariaqarpugut ingerlaannaq taakku apeqqutiliinikut allaffigaakka qanoq perusunnersut. Taanna siuatilaarlugu Aqissiamiikkusuppugut, Aqissiaq 50-iliisussaanera pillugu. Taava tamakkuarpassuit. Taava akuerivaat taavalu ilaarusukkiimmerunik naammagilugu. Illoqarfiit Nuuk, Maniitsoq aamma Sisimiut imminnut avissaaqqagaluarlutik isumaqatigiissutsiminnik unammiuaarnerni iligiipput. Tungaanulli ileqquusartoq pingaarutilik, tassa sungiusaqatigiittarneq katersuuffigineqarsinnaasimanngilaq. Tassa unammineq siulleq GSS-imoortussaanerput pissanganarnikuuvoq, ila akkaterinikuunut en time sioqquttoq aatsaat tamatta holditut naapilluta. Taava kisianni unamminerup ingerlanerani taavalu asooratta taava misigisaq qanoq nalunannginnerulerpoq sumi inissisimanersugut ila. Angutimmarik aamma Akutaaneq Kreutzmann ukiuni arlalinni nunani allani unammisartuupput. Taamaakkaluartoq nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqartillugu malinnaajuarsimapput. Malinnaanerup malitsigisarsimavaa nunatsinni unammisaqattaartunut peqataarusukkaluarneq. Nunatsinnummi uteramik periarfissaq siulleq atorlugu kingullermik unamminermi bronzenneqataaffigisaminnik peqataapput. Nuannersorujussuuvoq imatut qanoq nassuiassallugu tassami ajornakuisuulaarpoq aamma tuppallernartorujussuuvoq marluulluta. Aqissiaq qangali medaljennattut marluulluta medaljennatsisinnaagatsigu. Qanoq uummatigalugu immaqa Aqissiaq taavalu qanoq isiginnaartut siuneraatigut taanna. Tamannalu qatanngutigiinnut meeraallutilli timersortartunngorsimasunut attortinnanngitsuunngilaq. Nuannaarnerput takutinneqarsinnaavoq ila træninguinnarluta qanoq angitiginersoq uagutsinnut. Uternikuulluta medaljennalluta naak immaqa ilimagivallaanngikkaluarluta ukulu inuusuttagut qanoq siuariaateqartiginersut taakkununnga. Isigalugu arsaqatigalugu allat tuppallernarpoq. Aamma immaqa takuneqarsinnaavoq immaqa qiaqquneqarutta qiasimassagaluarpugut marluulluta. Unammeqataasut neriuutigaat GM-imi takutitilluarnertik illoqarfimminnut sunniuteqarsimassasoq. Pissartanngorniunnissallu tullianut naammattunik arsaqateqarsinnaassallutik. Neriuutiginerpaavarput holditut SAK imaluunniit Sisimiormiut Aqissiarlu GM-eqataassasut tulliani. Kisianni ajornaavippat, taakku holdit atoqqinniarsarivarput. Aammali neriuuteqarluarlutik GM-eqqinnissamut sillimapput. Tassa isumaqatigiippugut september takoriarlugu qanoq qisuariartoqarnersoq illoqarfitsinni Sisimiuni Maniitsumilu. Qisuariartoqavinngippat taava isumaqatigiippugut tassa aallaqqaataani aaqqissorniarlugu taanna iligeqqissinnaanissaq. Kalu, illit peqatigiiffimmi ilaasortaaffissamik toqqaaneq qanoq piva? Qanoq soorlu? Taamani soorlu Nuummi massakkut ilaasortaavutit. Ja. Qanoq ilillutit Nuummi ilannguppit? Taamani meeraallunga NÛK-nngoqqaarnikuuvunga. Taava NÛK-jungaatsialaarluta. Sungiusaasussaarukkatta inuusuttunngoreerluta. GSS-inngornikuuvugut. Taava inersimasunngornissamut tungaanut GSS-imi sungiusartarluta pivugut unammiartarluta. Taava NÛK-nngorpunga ukiut marluk qaangiummata. Uteqqippunga tassa. Charlotte, illit qitornavit timersornermut soqutigisaqarnera qanoq maluginiartaleqqaarpiuk? Uanga meeqqakka taakku tamaasa aallartinnikuuakka haliliaqatigisarlugit. Taamaalillutik soqutiginninnerat annertusiartornikuuvoq. Aallaqqaammut sisorarnikuupput aamma langrenderlutik, taava kingorna håndboldertalerput isikkamillu aamma arsartarlutik. Taava tassa ukiut kingulliit nerusut assammik arsarnerit ingerlanneruaat angajunillu marluullutik. Kaarlu, tassa anaanaga eqqaatsiarpaa timersuutit arlallit misilereerisi. Soormita assammik arsarnerpiaq taanna maannakkut killiffigiviuk? Uanga nuannarigakku taavalu sakkortulluni. Nukersornartorujussuulluni ilaa aamma holdspilliulluni. Taava nuannernerma. Tassa ukua qatanngutigiit timersornermut peqataasartut eqqartorpugut, Vivian, malinnaangaatsiarputit timersornermi. Qatanngutigiit taamatut takussaasarnerat qanoq akulikitsigiva nunatsinni? Tassami assigiinneq ajorpoq, kisianni ukioq manna soorlu ersinnerusut, ukua aamma Rosingikkut, Maniitsuminngaanneersut aamma, atuartuutigigatsigu ataaseq nukarlersaaq. Taava malinnaavigalugu assut nuannertarpoq. Ukulu aamma akutaanikkut angutimmarikkut ukiuni arlalinni aamma ikinngutigalugillu timersoqatigisarlugillu pigatsigit. Taava malinnaaffigalugu assut nuannerpoq. Siornatigut aamma nunatsinni taanna takussaareernikuummat sualummik aamma assammik arsarnerup silarsuaani. Taava neriuppunga suli taamatut takoqqikkumaarluta. Qatanngutigiulluni imminut unammillerluni nuannertaqimmat kisianni aamma nikerujussuarnarluni inummut ataasiakkaamut. Kaarlu, illit taava timersorneq ulluinnarni qanoq initutigiva? Initoorujussuuvoq. Sungiusartussaatillunga tassa sungiusartuaannarpunga. Pinngitsoorsinnaanngilara una håndbold. Tassa GM-ip kingorna akiulluarnerpaaq toqqagaavutit ukiullu iligiunut aamma ilanngullutit. Taamaattoq toqqagaanera illit qanoq tiguiuk? Siullermik una årets fighter tupannarilaarpara. Taava una årets holdi nuanneq taamatut toqqagaalluni. Nuanneq. Qatanngutigiillu marluullusi tassunga toqqagaaqatigiillusi. Tullugu aamma angajulleq soorunami aamma tulluusimaarutigivara aamma taamatut toqqagaanera. Tassalu taamaasilluta aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. GUX-imi ilinniartitsisoq Vivi Fleischer, assammik arsartartoq Kaarlu Lyberth, anaanaat Charlotte Lyberth, qujanaq unnuk manna aamma maanga takkussinnaagassi. Taava tassa Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat aamma sammisat allat sammineqartussaapput, taakku ilagivaat kalaallisut oqaatsitsinnik ilinniartarneq aamma qalipaaneq. Pisarnertut nalunaaqutaq 8.30 aallakaatitsineq aallartissaaq, tassanilu Maria Louise Christensen saqqummiisuujumaarpoq. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.